Entonces hoy queremos enfocarnos en un aspecto particular y muy importante de la vida de Jesús. Heute wollen wir einen besonderen Aspekt von Jesus behandeln, einen ganz besonderen und wichtigen Aspekt. Y el rol que Él cumple para nuestras Und vidas. über die Rolle, die er in unserem Leben hat. Jesús el Salvador. Nämlich Jesus, der Retter. Y es tan importante el rol de Jesús en toda la historia. Es ist so wichtig zu verstehen, welches die Rolle Jesu durch die ganze Geschichte ist. Es tan importante el rol de Jesús en tu vida también, en tu historia. Es ist so wichtig zu verstehen, welches die Rolle Jesu in deiner Geschichte ist. Porque Jesús es la fuente de esperanza. Denn Jesus ist die Quelle der Hoffnung. ¿Tú necesitas esperanza para tu vida? Du brauchst Hoffnung für dein Leben. Tú necesitas que a pesar de las dificultades que tú pasas, que hay algo bueno que te espera en el futuro. Brauchst du mitten in deinen Schwierigkeiten jemanden, dass du verstehen kannst, dass es etwas Gutes gibt, das dich in Zukunft erwartet? Bueno, esa esperanza se encuentra en Jesús. Nun, diese Hoffnung, die ist in Jesus. Jesús es la fuente de gozo. Jesus ist die Quelle der Freude. Tú necesitas nuevamente una alegría, una razón por estar contento, por despertarte otra vez en la mañana. Du brauchst einen Grund zur Freude, dass du am Morgen zum Beispiel wieder aufgewacht bist. Y no hay mejor fuente de gozo que la fuente de Und es Jesús. gibt keine bessere Quelle als Jesus Christus selber. Él es la fuente de paz. Er ist die Quelle des Friedens. Y muchas veces vivimos en conflictos. Und oft leben wir so in Konflikten, Conflictos con las relaciones a nuestro alrededor, Konflikte in den Beziehungen um uns herum. pero a veces también conflicto en nosotros Aber mismos. manchmal haben wir diese Konflikte auch mitten in uns drin. Y Jesús es fuente de paz. Und Jesus ist die Quelle des Friedens. Si tú vienes y tú recibes a Jesucristo como tu Salvador, Wenn du kommst und du nimmst Jesus an als deinen Erretter, Él tiene para ti esperanza, dann hat er für dich Hoffnung, gozo er hat Freude für dich y paz. und auch Frieden bringt. ¿Quién no quiere esto? Und wer möchte das nicht haben? Estos son las buenas Und das nuevas. ist die gute Nachricht. Entonces, la pregunta es, ¿qué hace un Salvador? So, die Frage ist, was macht denn ein Erretter? ¿Y por qué es que necesitamos que Cristo Jesús sea nuestro Und Salvador? warum ist das notwendig, dass ausgerechnet Christus unser persönlicher Erretter ist? En la Biblia, el concepto del Salvador en realidad no comienza con Jesús. So, der Begriff Errettung fängt eigentlich in der Bibel nicht erst bei Jesus an. Es como si Jesús vino sobre una plataforma, sobre un escenario que fue preparado todo para él. Vielmehr ist es so, als ob Jesus auf eine Bühne gekommen ist, die vorher in der Geschichte für ihn vorbereitet wurde. Él vino como el Salvador en mayúscula, Er kam als der Erretter groß geschrieben, pero habían muchos salvadores en minúscula que vinieron antes de él. aber tatsächlich gab es viele kleine Erretter oder Retter in der Geschichte Israels, die vor ihm gekommen waren. El ejemplo principal de un Salvador en el Antiguo Testamento era Moisés. So ein klassisches Beispiel für einen Retter, kleingeschrieben, der in der Vergangenheit kam, in der Geschichte Israels, das war Moses. Y leemos en Éxodo 22, donde Dios dice, yo soy el Señor o Yahweh tu Dios, yo te saqué de Egipto, del país donde eras esclavo. In Exodus, in 2. Mose 20, Vers 2 heißt es, ich bin Yahweh, dein Gott, ich habe dich aus dem Sklavenhaus Ägyptens befreit. Ahora, evidentemente, Dios está diciendo, yo fui lo que les saqué de la esclavitud de Egipcio. Also Gott sagt, ich bin derjenige, der euch aus der Sklaverei aus Ägyptenland herausgeführt hat. Pero Dios utilizó un agente para cumplir su propósito con el pueblo. Aber dennoch brauchte Gott einen Agenten, eine Person, um seine Rolle sichtbar zu machen. Entonces, había el concepto de esclavitud Also gab es da schon mal diesen Begriff von Sklaverei y el concepto también de el gemir del pueblo para salir de su situación. und andererseits auch diese Not und dieser Schrei, den das Volk hatte, weil es aus Ägyptenland herausziehen wollte, aus dieser Sklavensituation befreit werden wollte. Y vemos los propósitos de Dios para sacarles de esta situación. Und wir sehen auch die Absicht Gottes, der bereit war, dieses Volk aus dieser Sklaverei zu befreien. Y vemos como Él envía a una persona que Él apodera para poder hacer este acto de salvación. Und dann sehen wir auch, wie Gott eine Person sendet und ausrüstet, mit Macht ausrüstet, um der Befreier in dieser Situation zu sein.
Entonces salen de Egipto, Dann ziehen sie also aus Ägypten aus. pasan por el desierto y todo este proceso de 40 Das años. Volk zieht durch die Wüste und diese ganze Geschichte der 40 Jahre in der Wüste. Por fin están preparados para entrar en la tierra prometida. Schließlich und endlich kommt der Moment und sie sind bereit, in das neue Land, das verheißene Land einzuziehen. Entran, Dann ziehen sie ein. pero no termina su necesidad para un Salvador. Aber immer noch ist die Not für einen Erretter nicht gegeben. Y eso es el mensaje del libro de Jueces. Und das ist übrigens auch die Grundbotschaft im Buch der Richter. Que por su comportamiento ellos volvieron otra vez en esclavitud, estando oprimidos. Denn sie gerieten immer wieder in Sklaverei, weil sie unterdrückt wurden. Otra vez tenemos ese patrón que ellos claman al Señor por libertad. Und dann kommt wieder dieses alte Verhaltensmuster auf. Sie rufen zu Gott wieder um Befreiung. Y en Jueces 2:16 dice entonces, Yahweh hizo surgir caudillos que lo libraron del poder de esos invasores. Dann heißt es in Richter Kapitel 2, Vers 16, aber dann ließ Jahwe ihnen immer wieder besondere Führer erstehen, die Richter, die sie aus der Gewalt der plündernden Nachbarstämme befreiten. Ahora aquí en esta traducción dice caudillos. Also hier in dieser Übersetzung heißt es Führer. En otras traducciones tradicionalmente se ha traducido jueces, por eso el nombre del libro. Aber in den alten traditionellen Übersetzungen steht da das Wort Richter. Deswegen heißt das Buch auch Richter. Pero no es tanto una buena traducción de esa palabra porque no tiene función judicial. Aber das ist eigentlich nicht so ein gutes Wort, denn es hat keine Justizfunktion. Diese Leute hatten eigentlich keine Justizfunktion. En realidad, cuando ves el rol que ellos cumplen, son los libertadores. Wenn du siehst, welche Funktion sie im Volk hatten, dann siehst du, das sind Erretter gewesen. Son Ja, salvadores. das sind Retter. Son salvadores con minúscula. Das sind Retter klein geschrieben. Y otra vez son personas que Dios levanta como para sacar al pueblo de la esclavitud. Und wir sehen, es sind Leute, die Gott hervorhebt oder ausrüstet, um das Volk von der Sklaverei zu befreien. Siempre fue una solución temporal. Nun, das war immer nur eine zeitbegrenzte Lösung. Y siempre, como vemos en el libro de Jueces, había un ciclo de volver otra vez a los mismos patrones que les llevaba otra vez a la esclavitud. Und wir sehen dieses Verhaltensmuster, das sich einmal und wiederum wiederholt, dass das Volk immer wieder neu unter Sklaverei geriet. Y el libro de Jueces termina con un versículo que es muy triste, que demuestra la realidad de aquel tiempo. Und das Buch der Richter endet dann mit einem Ausspruch, der eigentlich sehr traurig ist, aber er zeigt genau die traurige Situation des Volkes. Dice, en aquella época no había rey en Israel y cada uno hacía lo que le parecía mejor. Da steht auch in Richter Kapitel 21, damals gab es noch keinen König in Israel, jeder tat, was er für richtig hielt. Ahora Dios quería ser el rey del pueblo de Israel, Nun, Gott wollte der König sein vom Volk Israel, pero era imposible. aber es war für ihn unmöglich. ¿Por qué? Warum? Porque ellos rechazaron su rey Denn sie lehnten Gott als König ab y todos andaban haciendo lo que le daba la gana. und sie taten, was jeder wollte. Y aquí llegamos al punto en donde nos podemos identificar nosotros. Das ist genau der Punkt, wo wir uns auch selber identifizieren können. Porque nosotros tenemos el mismo problema. Denn wir haben genau das gleiche Problem. Y este problema básicamente se llama el pecado. So, das Problem heißt grundsätzlich die Sünde. Ahora, el pecado puede manifestarse de muchas diferentes formas, So, Sünde kann sich auf sehr unterschiedliche Weise zeigen in unserem Leben. pero a su raíz tiene solamente una razón, Aber in der Wurzel gibt es nur einen einzigen Grund dafür. que nosotros, cada uno, anda haciendo lo que le da la gana. Dass jeder von uns, jeder einzelne von uns letztendlich das tut, was er selber tun Y möchte. que en nuestras acciones no tenemos a Dios como nuestro rey. In unseren Handlungen ist nicht Gott der bestimmende König. Esto se llama rebelión. Und das nennen wir Rebellion. Es rebelión porque Dios es el rey verdadero. Denn Gott ist der richtige, der echte König. Entonces, Dios quería buscar una solución para que esas personas podían salir de su situación de rebelión en contra de Él. So Gott suchte nach einer Lösung, damit die Leute aus dieser Situation ihrer eigenen Rebellion mal herauskommen. Entonces, Él
preparó también el escenario en ese sentido para el gran Salvador que sería Und Jesús. in dem Sinn hat Gott dann eine große Bühne vorbereitet, damit der ewige Retter erscheinen konnte. ¿Cuál es la forma que dejamos nuestra rebelión So, welches ist die Art und Weise, wie wir unsere Rebellion loswerden? y que podemos establecernos nuevamente bien en nuestra relación con Und wie Dios? können wir uns wieder in unserer Beziehung zu Gott versöhnen? Otra vez vemos un cuadro, una sombra en el Antiguo Testamento Und dann sehen wir wieder im Alten Testament einen Schatten auf das Wahre. que nos da claridad cuando el momento que llega Jesús. Das zeigt uns und bringt uns Klarheit für den Moment, wenn Jesus Christus kommen würde. Fue por medio del sacrificio. Nun, das war durch die ganzen Opferrituale. Porque el pago del pecado siempre es muerte. Denn der Lohn der Sünde ist immer der Tod. Y entonces alguien tiene que morir a consecuencia de los pecados que cometemos. So, irgendjemand musste sterben als Folge von unseren Sünden. Nosotros merecemos morir, Wir haben das verdient zu sterben. pero la función del sacrificio en el Antiguo Testamento era mostrar que otro tenía que morir en nuestro lugar. Aber die Funktion der Opferrituale bestand darin, zu zeigen, dass jemand sein Leben für dich, für deine Schuld lassen musste. Ahora yo tengo un pequeño video que demuestra ese concepto. So, ich habe ein kleines, kurzes Video bereit, das diesen Begriff erklärt. Este hombre representa tú y yo, un pecador. Él trae un cordero inocente, un cuadro de nuestro Señor Jesucristo. Esto es lo que hicieron en el Antiguo Testamento. Él lo trae al sacerdote. El sacerdote representa los ojos de Dios. Y los ojos de Dios, este Dios santo, examina no a nosotros, sino al cordero. La pregunta no es cuán bueno eres. La pregunta es cuán bueno es tu cordero. Es obvio porque tú estás allí. Has pecado, así que hace su control. El cordero es sin mancha. Tú y yo ponemos nuestras manos sobre el cordero. Es como cuando confías en Cristo. Tú pones tus manos sobre Él en la cruz. Y todos tus pecados son transferidos al cordero. Esto es lo que sucedió en la cruz. Y en esta transferencia, toda la bondad y la justicia de Cristo entran en ti. El sacerdote te pasa el cuchillo y tú matas el cordero. Son nuestros pecados que pusieron a Jesús sobre la cruz, para que siempre nos acordemos. El cordero muere en nuestro lugar. El cordero inocente muere en el fuego del juicio. En cambio tú te vas de este lugar con el favor de Dios, las bendiciones de Dios, con las promesas de Dios. Amén, aleluya. Tú tienes algo que nunca tuviste cuando llegaste ahí. ¿No es maravilloso eso? Das ist doch wunderbar. Esas son las buenas Das noticias. sind gute Nachrichten. Y con este cuadro del Cordero en mente, Und mit diesem Bild des Lammes in unseren Gedanken, vamos a leer ahora unos versículos de Isaías 53. jetzt wollen wir mit diesen Gedanken in unseren mit diesen Gedanken wollen wir einige Bibelverse lesen aus Jesaja 53. Ahora tengo que decir que el capítulo de Isaías 53 es uno de los, creo que es el capítulo más asombroso de todo el Antiguo Ich Testamento. möchte sagen, ich glaube, dass Jesaja 53 das wunderbarste Kapitel überhaupt im ganzen Alten Testament ist. Tenga en cuenta que todo el capítulo está hablando acerca de Das Jesús, ganze Kapitel spricht von Jesus. pero fue escrito cientos de años antes de su Aber llegada. es wurde hunderte Jahre vor seiner Ankunft schon geschrieben. Aquí está hablando acerca de Und Jesús. hier ist die Rede von Jesus. Él fue traspasado por nuestras rebeliones y molido por nuestras iniquidades. Sobre él recayó el castigo, precio de nuestra paz. Y gracias a sus heridas fuimos sanados. Todos andábamos perdidos como ovejas. Cada uno seguía su propio camino, pero el Señor hizo recaer sobre él la iniquidad de todos nosotros. Jesaja 53 von 5 bis 6 steht dann: Doch man hat ihn durchbohrt wegen unserer Schuld, ihn wegen unserer Sünde gequält. Für unseren Frieden ertrug er den Schmerz und durch seine Striemen sind wir geheilt. Weil wie Schafe hatten wir uns alle verirrt. Jeder ging seinen eigenen Weg, doch ihm lud Jahwe unsere ganze Schuld auf. ¿Ven la conexión entre lo que leímos en los jueces y lo que leemos aquí? Könnt ihr die Verbindung sehen, die es zwischen dem Buch der Richter gibt und hier zwischen diesem Text, den wir jetzt lesen? En el libro de jueces dijo que no hubo rey en Israel y cada uno hacía lo que le parecía bien. Im Buch Richter heißt es, dass
Es gab keinen König in Israel und jeder tat, was ihm gerade recht erschien. Y aquí habla de nosotros. Aber hier ist die Rede von uns. Todos andábamos perdidos. Wir gingen alle in die Irre. Cada uno seguía su propio camino. Jeder ging seinen eigenen Weg. Eso es la definición de una persona que necesita un Salvador. Das ist die Beschreibung einer Person, die einen Erretter braucht. Entonces, ¿en qué sentido es Jesús nuestro Salvador? So, wir fragen uns jetzt, in welchem Sinn ist Jesus unser Erretter? En el sentido que Él tomó nuestra rebelión en contra de Dios sobre sí. Nun, in dem Sinn, dass unsere Rebellion auf sich lud, unsere Rebellion, die wir gegen Gott manifestierten. No solamente el acto de rebelión, sino que las consecuencias de la rebelión Und es también. ist nicht nur der Akt der Rebellion, sondern auch die Folgen, die die Rebellion in unser Leben hineingebracht hat. Para así comprar nuestra libertad. So hat unsere Befreiung, unsere Freiheit erkauft. Pero eso no es todo. Aber das ist nicht alles. Jesús siendo nuestro Salvador es algo más asombroso que solamente que Él canceló nuestra deuda. Jesus ist unser Erretter und das ist nicht nur darin, das besteht nicht nur darin, dass unsere Schuld bezahlte. Ahora imaginen que yo tengo una deuda contigo So, stellt euch einmal vor, ich habe eine Schuld mit ihm, de 100 millones. zum Beispiel 100 Millionen. Entonces, y yo simplemente no tengo forma de repagar esta deuda contigo. Und es ist für mich unmöglich, ich habe keine Möglichkeit, dir diese Schuld zu bezahlen. Y en vez de disminuir la deuda, se va acumulando los Und intereses. anstatt dass die Schuld jetzt kleiner und abgetragen wird, häufen sich die Zinsen an. Entonces tú vienes un día a mí Dann eines Tages kommst du zu mir y tú me dices, mira, yo me fui al banco y liquidé esta deuda totalmente. und dann komme ich zu dir und ich sage zu dir, weißt du, ich war bei der Bank und ich habe die gesamte Schuld bezahlt. ¿Cómo me voy a sentir en ese momento? Und wie werde ich mich dann fühlen? Bien aliviado, ¿no es cierto? Ich werde mich gut leicht. Porque se pagó una cuenta que yo tenía que no podía repagar. Meine Schuld, die ich hatte, die wurde bezahlt. Eine Schuld, die ich nicht bezahlen konnte. Pero no termina ahí. Aber es ist dann immer noch nicht zu Ende. Porque en este cuadro tú también me dices, Denn in diesem Bild sage ich auch, no solamente cancelé tu deuda, ich habe nicht nur deine Schuld bezahlt, sino que también puse 1,000 de millones de guaraníes sobre tu cuenta para que tú puedas vivir. sondern ich habe außerdem auch tausende Millionen auf dein Konto überwiesen, damit du weiter leben kannst. Esto es lo increíble de la salvación que nos ofrece Jesús. Das ist das Außerordentliche der Errettung, die Christus uns anbietet. No solamente está para anular todas nuestras Es ist deudas, nicht nur, um unsere vergangenen Schulden zu decken, sino que todo lo que corresponde a Él ahora es nuestro por medio de la fe en Él. sondern alles, was ihm gehört, das gehört auch uns durch den Glauben an ihn. Todo lo vil que nos corresponde a nosotros cayó sobre Él. All das Böse, was uns hätte treffen sollen, das ist auf ihn gefallen. En cambio, todo lo bueno que correspondía a Él ahora nos pertenece a nosotros. Und im Gegensatz dazu ist all das Gute, das ihn hätte treffen sollen, das gehört uns jetzt. Vamos a ver brevemente algunos aspectos de este intercambio en la cruz. So, wir wollen einige Aspekte dieses Austausches am Kreuz betrachten. Eso no es una lista completa, es un compendio, es un resumen. Und das ist auch nicht eine vollständige Auflistung aller Vorzüge, die wir da haben, des ganzen Austausches, aber es ist so eine kurze Zusammenfassung. El primer intercambio fue que todos nuestros pecados fueron puestos sobre Jesús en la cruz. Der erste Austausch fand darin statt, dass unsere gesamte Schuld auf Jesus an dem Kreuz gelegt wurde. Para que nosotros recibiéramos la justicia de Dios a nuestra cuenta, a nuestro favor. Damit wir seine Gerechtigkeit auf unser Konto überwiesen bekämen. Segundo de Corintios 5:21 dice, al que no cometió pecado alguno, por nosotros Dios lo trató como pecador, para que en él recibiéramos la justicia de Dios. Steht doch in 2. Korinther 5. Hat den, der ohne Sünde war, für uns zur Sünde gemacht, damit wir durch ihn zur Gerechtigkeit kommen, mit der wir vor Gott bestehen können. Ahora, aquí quiero recalcar que Jesús no es solamente nuestro Salvador en un momento en nuestras Also vidas. ich möchte das nochmal klarstellen und unterstreichen. Jesus ist nicht nur der Erretter in einem gewissen Moment in unserem Leben.
comienza a ser mi Salvador cuando le recibo. fängt an, mein Erretter zu sein, in dem Moment, wenn ich ihn empfange, wenn ich ihn annehme. Pero hasta hoy día sigue siendo mi Salvador. Aber bis heutzutage, bis heutigen Tages ist er immer noch mein Erretter. Er bleibt mein Erretter. Y todavía hasta hoy día yo entro en situaciones en el cual yo necesito alguien que me salve de una situación. Und ich gerate immer noch, auch heutigen Tages, in Situationen hinein, wo ich jemanden brauche, der mich errettet. Cuando yo tenía 15 años, me fui para trabajar en una emisora cristiana. Als ich 15 Jahre alt war, fing ich an, in einer christlichen Radiostation zu arbeiten. Y tenía también turno de noche donde acompañaba a la gente que manejaba la consola. Und ich hatte auch Dienst am Abend, wo ich Leute begleitete, die am Mischpult saßen. Y a veces había tiempo de mucha acción donde teníamos que preparar todo lo que vendría Und después. manchmal gab es ziemlich viel Action da. Wir mussten die Programme vorbereiten, die gleich nachher ausgestrahlt werden würden. Pero también habían tiempos donde había un programa extenso y no teníamos nada que hacer. Aber immer wieder kam es auch vor, dass irgendein langes Programm ausgestrahlt wurde und dann gab es so Zeitlöcher, in denen wir nichts zu tun hatten. Entonces, durante ese tiempo, para eso existían los diarios ahí. Aber für die Zeit gab es dann Zeitungen in der Radiostation. Y me acuerdo que mi compañero de trabajo, el hombre que estaba ahí, él siempre miraba en los diarios Und ich erinnere mich, dass mein Arbeitskollege die Zeitungen durchblätterte. y se interesaba en particular en la sección social. Hey, Ihn interessierte besonders dieser soziale Bereich der Zeitungen. ustedes probablemente saben lo que es, o sea, es prácticamente fotografías de la creme de nuestra sociedad. Und ihr wisst, in der sozialen Abteilung der Zeitungen sind die Fotografien von den Leuten, die zur Creme de la Creme in unserem Land gehören. Y él se interesaba en particular por las fotografías de las mujeres que estaban ahí. Und ihn interessierten besonders die Bilder von den Damen, die da waren. Y era un hombre casado, Es war ein verheirateter Mann y yo ahí como un adolescente de 15 und años, ich als ein Jugendlicher von 15 Jahren. y él me miró y me dijo, mira, yo solamente estoy mirando, no es que estoy haciendo algo. Und er sagte zu mir, weißt du, ich beschaue mir das nur, ich mache nichts damit. Y esta mentalidad de alguna forma me afectó. Und diese Art und Weise zu denken hat mich irgendwie betroffen. Ahora yo no tengo ninguna razón para culpar a este hombre. Nun, ich habe keinen Grund, diesen Mann auf irgendeine Art und Weise zu beschuldigen. Número uno, porque yo tengo responsabilidad en mi vida y mis decisiones. Nummer eins, weil ich Verantwortung trage für mein Leben und für meine Entscheidungen. Y mucho más allá de eso, tenía padres que me mostraban cómo vivir una vida de integridad. Und außerdem hatte ich auch Eltern, die mir ein integres Leben vorgelebt haben. Pero de alguna forma, este forma de pensar entró en mi forma de vivir. Aber auf irgendeine Art und Weise ist diese Art und Weise zu denken in mein Leben, kam sie irgendwie in mein Leben hinein. Que yo desligaba las cosas que dejé entrar por mi vista, Dass ich diese Dinge voneinander loslöste, von denen, wollen wir sagen, diese Dinge, die durch meine Augen hineindrangen in mein Herz. y que me convenció a mí mismo que eso no afectaba la forma que yo vivía mi vida. Und ich überzeugte mich selber davon, dass das mir nichts ausmachen würde. Das würde meine Lebensweise nicht beeinflussen. Y parecía funcionar por mucho tiempo, Und für eine gewisse Zeit schien das auch zu funktionieren, hasta que yo estaba más y más involucrado en el ministerio. bis ich etwas weiter und mehr in dem Dienst verwickelt war. Ahora yo también era un hombre casado, Dann war ich auch ein verheirateter Mensch. con Mann. hijos, Ich hatte Kinder. estaba comenzando en el ministerio pastoral. Ich fing an, im pastoralen Dienst zu sein. Y en ese momento, cuando yo tomé este paso de decir que yo iba a seguir a Jesús de esta forma, Und in dem Moment, als ich bestimmte, ich werde auf diese Art und Weise Jesus dienen, de repente las cosas comenzaban a descomponer dentro de mí. dann fingen die Sachen an, in mir zu bröckeln. Es como que el enemigo mantuvo esta puerta abierta, pero no me cobró hasta que yo me decidí por completo por Cristo. Es war so, wie wenn der Feind diese Tür offen gehalten hatte in mir,
Und das brach erst zusammen, als ich eine Entscheidung machte, komplett und voll Jesus nachzufolgen. Entonces todo eso lo que había dejado entrar en mí era como una contaminación dentro mío que me llevó a una esclavitud en mi forma de pensar. Und dann war all das, was in mir über all die Jahre angehäuft war, wie ein Sklaventum, das sich in mir offenbarte. Y entraron pensamientos feos, malos, distorsionados en mi cabeza y era siempre cada vez peor. Und es kamen böse, verkehrte Gedanken in mir auf und es wurde immer schlimmer. Y yo me acuerdo del momento que yo pregunté al Señor, ¿será que habrá un momento que seré libre de esto otra vez? Und es kam dann ein Moment auf, wo ich dem Herrn sagte, Herr, kann es sein, dass es irgendwann eine Zeit gibt, wo ich von diesen Dingen befreit werde? Porque me di cuenta que a pesar de todos mis intentos se iba empeorando en vez de Denn mejorando. ich merkte, dass trotz all meiner Anstrengungen, mich davon zu befreien, wurde es immer schlimmer. Entonces en este momento Dios me habló a mí. In dem Moment sprach Gott zu mir. Y Él dijo, si caminamos en la luz como Él está en la luz, tenemos comunión el uno con el otro y la sangre de Jesús nos lava de toda maldad. Und er sagte zu mir, wenn wir im Licht wandeln, gleich wie er im Licht ist, dann haben wir Gemeinschaft untereinander und das Blut Jesu befreit uns von all unseren Sünden. Y Él me dijo, esto es lo que tú tienes escondido dentro de ti. Und er sagte zu mir, das, was du in dir versteckt hältst, Nunca vas a tener libertad hasta el momento que lo traes a luz. du wirst niemals davon Freiheit haben, niemals davon befreit werden, wenn du das nicht ans Licht bringst. Entonces yo sabía lo que tenía que hacer. Also ich wusste, was ich zu tun hatte. Y llegó el momento en que estuve en un círculo de amigos que conocían al Señor y conocían la autoridad que tenemos. Es kam zu einem Moment, wo ich in einem Kreis von Freunden war, die die Autorität verstanden, die wir in Christus hatten. Y ahí yo abrí mi corazón y les compartí la lucha por el cual estaba pasando. Und ich nutzte den Moment aus und habe mein Herz geöffnet. Ich habe ihnen von dem Kampf erzählt, der in meinem Herzen stattfand. Y en este momento yo pasé por una liberación. Und in dem Moment bin ich durch eine Befreiung gegangen. Un pastor también necesita liberación. Ein Pastor braucht auch Befreiung. Un pastor necesita un salvador. Ein Pastor braucht einen Befreier, einen Jesús Erretter. es mi única esperanza, es la única forma que yo puedo salir de las situaciones de esclavitud de mi vida. Jesus ist der einzige Erretter, der mich aus meinen Situationen der von Sklaverei befreit. Y es cuando yo tomo en un acto de fe la justicia de Jesús para mí. Und das ist, wenn ich im Glauben in einem Moment die Gerechtigkeit Jesu annehme, Cuando yo entrego en fe mi paquete de pecado y rebelión en contra de Él, wenn ich im Glauben dieses ganze Paket von Rebellion und Unglauben ihm gebe que Él es fiel para ser mi Salvador, und darauf vertraue, dass er treu ist und dass er mein Erretter ist, de rescatarme de mi situación de dass er mich esclavitud. aus meiner Sklaverei befreit. Eso afecta a mi vida espiritual. Das betrifft mein gesamtes geistliches Leben. Pero hay otros aspectos en nuestra vida que también necesitamos a Jesús como nuestro Salvador. Aber es gibt auch andere Bereiche in unserem Leben, wo wir Jesus als Erretter brauchen. La Biblia también dice que hubo otro intercambio en la cruz. Die Bibel spricht von einem weiteren Austausch, der dort am Kreuz stattfand. Dice que Jesús fue herido físicamente Da heißt es, dass Jesus körperlich verletzt wurde, para que nosotros en cambio recibiéramos su sanidad para und nosotros. als Austausch dafür würden wir seine Heilung empfangen. Aquí vemos un cuadro de eso en su ministerio cuando él andaba entre la gente. Und hier sehen wir ein Bild davon, als er unter den Leuten lebte, hier auf der Erde. En Mateos 8 dice, al atardecer le llevaron muchos endemoniados y con una sola palabra expulsó a los espíritus y sanó a todos los enfermos. Esto sucedió para que se cumpliera lo dicho por el profeta Isaías. Él cargó con nuestras enfermedades y soportó nuestros dolores. Da heißt es in Matthäus Kapitel 8 von 16 weiter, am Abend brachte man viele Besessene zu ihm. Er vertrieb ihre bösen Geister durch sein Wort und heilte alle Kranken. So erfüllte sich, was durch den Propheten Jesaja vorausgesagt worden war.
Er hat unsere Leiden auf sich genommen und unsere Krankheiten getragen. Aquí Mateo otra vez está citando Isaías 53, el mismo capítulo. Und Matthäus zitiert hier Jesaja 53, was wir vorhin gelesen haben. Él cargó con nuestras enfermedades y soportó nuestros dolores. Er hat unsere Krankheiten und unsere Schmerzen auf sich geladen. Ahora yo te quiero desafiar que tú pones esta palabra en práctica en tu vida. So, und ich möchte dich einmal herausfordern, setz diese Worte in Kraft in dein Leben. Yo me di cuenta que necesitaba crecer en mi fe en cuanto a esta área. Ich merkte, dass ich im Glauben wachsen musste in Bezug auf dieses Gebiet. Porque vivo en una cultura donde hay una gran dependencia de lo que podemos ver y lo que podemos comprobar científicamente. Denn wir leben in einer Kultur, wo wir sehr großen Wert darauf legen, was wir sehen und was wir wissenschaftlich belegen können. Y eso impacta fuertemente mi forma de pensar. Und das hat einen ganz starken Einfluss auf meine Art und Weise zu denken. Entonces yo sabía que la única forma que puedo cambiar mi mentalidad y apropiarme de esta promesa de Jesús era comenzar a ponerlo en práctica. So, und ich merkte, dass die einzige Art und Weise, diese Denkstrukturen zu ändern, war, einfach das in die Tat umzusetzen, zu üben. Entonces, como nuestra familia tenemos algunos principios muy básicos en cuanto a esto. So, in unserer Familie haben wir einige sehr grundlegende Prinzipien. Quiero decir que doy gracias por los doctores y también por medicamentos que en su momento son muy útiles. So, ich möchte einmal klarstellen, ich danke für alle Ärzte und für all die Medikamente. In vielen Momenten sind sie sehr bedeutungsvoll und wichtig. Pero yo no quiero vivir mi vida estando dependientes de estas cosas. Aber ich möchte mein Leben nicht so leben, dass ich ständig abhängig von diesen Dingen bin. Yo quiero experimentar que la salvación también afecta a mi salud y la salud de mi familia y los que están a mi Ich alrededor. möchte, dass die Errettung, die Erfahrung der Errettung auch meine Gesundheit, die Gesundheit meiner Familie und der Leute um mich herum, dass sie diese Errettung auch in ihrem Leib erfahren. Entonces, la regla en casa no es no vamos a usar medicamentos. So, die Regel bei uns zu Hause ist nicht, wir brauchen keine Medikamente. Si un niño tiene dolor de cabeza, que aguanten o que espera que Dios les sane. Wenn mein Kind also Kopfschmerzen hätte, dann würde ich so reagieren, also du hast Kopfschmerzen, halt mal aus. Sino más bien simplemente decimos que primero siempre vamos al Señor So, wir sagen, zuerst einmal beten wir. Wir gehen zuerst zum Herrn. y vamos a practicar poniendo en fe lo que sabemos que es la verdad acerca de la salvación de Jesús. Und wir werden im Glauben das tun, was wir wissen, was in der Errettung Jesu Christi beinhaltet ist. Y vamos a ver lo que Dios hace. Und dann werden wir erstmal gucken, was Gott tut. Y estamos en ese proceso. Und in diesem Prozess stehen wir als Familie. Justo en esa semana, Josiah se cayó muy mal en la trampolina Gerade in dieser Woche hatte Jesaja einen Unfall auf dem Trampolin y lastimó su espalda. und er hatte eine Verletzung im Rücken. Y era bastante grave Und das war ziemlich schlimm, porque no se fue al fútbol. denn er ging nicht zum Fußball. Eso tiene que ser grave. Dann muss es schon sehr schlimm sein. Entonces, tomamos un tiempo y le invité a Anika. Pues Daniela estaba en el trabajo y yo con Josiah y Anika en casa. Und dann habe ich Annika dazu eingeladen, denn meine Frau war auf der Arbeit und wir als Familie zu Hause, das heißt die Kinder und ich. Anika es mi hija, Josiah es mi hijo. Y con Anika yo dije, vamos a orar por Josiah, vamos a ver lo que Dios Josia hace. und Josia und Annika sind meine Kinder und ich sagte zu Annika, komm, wir werden für Josia beten. Entonces tuvimos un tiempo de adoración, de enfocarnos en Jesús. Dann hatten wir eine Zeit, wo wir uns auf Jesus konzentrierten und ihn anbeteten. Entonces le dije, ven, Anika, ven, pon tu mano sobre su Und espalda. dann sagte ich zu Annika, komm, leg deine Hand mal auf den Rücken von Josia. Y decirle sencillamente a Dios lo que tú quieres que Él haga Und dann sagst du por Josiah. Gott einfach, ganz einfach, was du haben möchtest, dass der in Josias Leben tut. Y lo hizo Und sie tat das. y oramos juntos. Beteten zusammen. Josiah sintió algo de
alivio. Und Josia fühlte eine Erleichterung. Dimos unas vueltas más con oración y pidiendo, proclamando la palabra de Dios sobre Josiah. Machten wir noch ein paar Runden im Gebet und proklamierten weiter Heilung über sein Leben. Y de una situación de gran dolor en su espalda, Und aus einer Situation heraus von großem Schmerz in seinem Rücken él sintió mucho alivio y se sintió mucho mejor. und empfand er große Erleichterung, er fühlte sich viel besser. No llegamos al 100%, Nun, wir kamen nicht auf 100% von Wohlempfinden, porque dijo que tenía algo de dolor después, pero hubo una fuerte diferencia entre antes y después. dennoch gab es einen großen Unterschied von vorher und nachher. Y después de eso cada vez más se fue mejorando y ahora creo que ni piensa más en su ¿cómo es? Lesión. Aber dann wurde es immer besser und besser durch die Zeit und jetzt, glaube ich, denkt er nicht mal mehr an seine Verletzung. Entonces no es una ciencia, es una práctica de que nosotros pongamos en obras la fe que decimos tener. Wenn wir den Glauben in Werke umsetzen, den wir sagen, den wir haben, das ist nicht eine Wissenschaft, das ist einfach eine Praktik, das ist ein Tun. Y si hacemos eso, si tomamos pequeños pasos de fe, Und wenn wir das tun, wenn wir kleine Glaubensschritte unternehmen reconociendo que necesitamos mucho para crecer todavía en esa área, und wir immer anerkennen, Herr, ich brauche noch viel mehr, um in diesem Gebiet zu wachsen, vamos a crecer y madurar en ese aspecto. dann werden wir tatsächlich reif werden, wir werden wachsen auf diesem Gebiet. Y vamos a ver grandes milagros que Dios hace en la vida y los cuerpos de las Und personas. wir werden große Wunder sehen, die Gott tut in dem Leben der Leute und in unseren Leibern. Entonces, la salvación de Jesús afecta nuestra vida espiritual, So, die Errettung mit Jesus betrifft einmal unser geistliches Leben, afecta nuestro cuerpo, es betrifft aber auch unseren Leib, pero también afecta nuestra alma. aber es betrifft auch unsere Seele. Y el punto número 3 es que Jesús aceptó nuestro rechazo para que nosotros, a través de él, recibiéramos la aceptación de Jesús. Der dritte Punkt ist, dass Jesus unsere Ablehnung auf sich lud, damit wir die Annahme in ihm vor Gott erfuhren. Volvemos a Isaías Wir 53. gehen noch einmal zurück nach Jesaja 53. Otra vez está hablando de Jesús en ese momento que está colgado en la cruz. Hier ist wieder die Rede von Jesus, der am Kreuz hing. Despreciado y rechazado por los hombres, varón de dolores, hecho para el sufrimiento, todos evitaban mirarlo. Fue despreciado y no lo estimamos. Da steht in Jesaja 53,3, er wurde verachtet und alle mieden ihn. Er war voller Schmerzen, mit Leiden vertraut, wie einer, dessen Anblick man nicht mehr erträgt. Er wurde verabscheut, auch wir verachteten ihn. ¿Sabes cómo se siente ser despreciado o sentirse despreciado? Weißt du, wie sich das anfühlt, verachtet zu sein? ¿Sabes cómo es sentirse no estimado, no valorado por quien eres? Weißt du, wie sich das anfühlt, wenn du nicht wertgeachtet wirst für das, was du bist? Que nadie te ve, Niemand sieht dich, que nadie te valora. niemand schätzt dich. Tengo una noticia para ti. Ich habe eine gute Nachricht für dich. Jesús se identifica contigo Jesus identifiziert sich mit dir. porque Él pasó todos esos sentimientos en ese momento en la cruz. Denn Jesus ist durch all diese Gefühle und Wahrnehmungen am Kreuz durchgegangen. Hasta que Él gritó diciendo, Dios mío, ¿por qué me has desamparado? Bis er irgendwann sagte, ausrief, mein Gott, warum hast du mich verlassen? Y Él conoce los sentimientos de vergüenza Er kennt auch diese Gefühle der Scham, por estar colgados delante de toda la gente completamente desnudo porque le sacaban sus ropas. Die Soldaten hatten ihm die Kleider ausgezogen. Er hing völlig nackt am Kreuz vor dem ganzen Volk. Sabía el rechazo, Er kannte die Ablehnung, sabía el desprecio. er kannte die Verabscheuung. Verachtung, danke. ¿Y por qué pasó por toda esa experiencia? Und warum ist er durch diese ganze Erfahrung gegangen? Dice en Efesios 1, dice que Dios nos predestinó para ser adoptados como hijos suyos por medio de Jesucristo, según el buen propósito de su voluntad. In Epheser 1, Vers 5 sagt es, und aus Liebe hat er uns schon damals dazu bestimmt, durch Jesus Christus seine Kinder zu werden. Das war sein eigener gnädiger Wille.
Esto fue la voluntad de Dios, Das war der Wille Gottes. que fuéramos aceptados y adoptados en la familia de Dios. Damit wir angenommen würden, aufgenommen, adoptiert sozusagen in der Familie Gottes. Pero alguien tuvo que llevar nuestro rechazo. Aber jemand musste unsere Ablehnung ertragen. Alguien tuvo que llevar las consecuencias de las heridas en nuestra alma. Es musste jemanden geben, der die Folgen der Verletzungen unserer Seele auf sich nahm. Entonces, si esto es tu realidad, Und wenn das deine Realität, deine Wirklichkeit ist, si tú luchas con sentimientos de que tengas, que sientes que tienes poco valor. wenn du zum Beispiel mit diesen Gefühlen kämpfst, dass du nichts wert bist oder wenig wert bist, Mira, hay muchas cosas que podría decirte a ti de cosas que valoro en tu vida nun, es gäbe viele Dinge, die ich dir sagen könnte, die ich in deinem Leben wertschätze, para tratar de darte valor. zu versuchen, dir Wert zuzusprechen. Pero no sé mejor forma que esto Aber ich kenne keinen besseren Weg als diesen, der hier vorgegeben wird, para que tú entiendas tu valor. damit du deinen eigenen Wert wirklich verstehen kannst. El valor que tú tienes Den Wert, den du hast, es el valor que alguien estaba dispuesto a pagar por ti. das ist der Wert, den du hast, das ist der, dass jemand bereit war, sein Leben an deiner Stelle zu geben. Ahora, yo puedo decir que mi auto tiene un valor de 100,000 millones. Also ich kann zum Beispiel sagen, mein Auto ist 100 Millionen Guaraníes wert. Pero no vamos a saber si eso realmente es el valor del vehículo Aber wir werden das nicht wissen, ob das tatsächlich der Wert von dem Auto ist, hasta que yo trato de venderlo. bis an dem Tag, wo ich versuchen werde, dieses Auto zu verkaufen. En ese momento se va a dar la luz el valor real del vehículo. In dem Moment tritt der tatsächliche Wert dieses Autos an den Tag. Porque no importa el valor que yo le doy al auto, Denn es ist ganz egal, welchen Wert ich meinem eigenen Auto beimesse. se trata de el pago que alguien está dispuesto a pagar por el vehículo, que al final de cuentas define su valor. Vielmehr geht es darum, was sind Leute bereit, mir für mein Auto zu geben. Das ist, was den endgültigen Wert meines Autos bestimmt. Y la Biblia dice que no fuimos comprados por plata ni oro, Die Bibel sagt, dass wir nicht durch Gold noch Silber erkauft wurden, sino por la preciosa sangre de Jesucristo. sondern wir wurden erkauft durch das teure Blut von Jesus. Eso es el valor que tú tienes en los ojos de Dios. Das ist der Wert deiner Errettung in den Augen Gottes. Y Él propuso por su buena voluntad de adoptarte en su familia. Und er, durch seinen guten Willen, hat er sich einfach vorgenommen, dich in seine Familie aufzunehmen. Quiero mostrar un video Und más ich möchte noch ein weiteres Video zeigen, porque también tiene que ver con la necesidad de un Salvador. denn es hat auch etwas mit der Notwendigkeit eines Erretters zu tun. Yo lo había preparado para la charla el mes pasado sobre Nicodemo, Ich hatte dieses Video eigentlich vorbereitet für die Ansprache, die ich zum Thema Nikodemus hatte im vorigen Monat. pero no lo utilicé en ese momento. Aber ich habe es damals nicht gebraucht. Pero tiene que ver con la charla que Jesús tiene con Nicodemo. Aber es hat etwas mit dem Gespräch zu tun, das zwischen Jesus und Nikodemus stattfand. Y Jesús está explicando a Nicodemo cuál sería su función como Salvador para el mundo. Und Jesus erklärt dem Nikodemus, welches seine Funktion wäre als Erretter der Welt. Y otra vez él está utilizando un cuadro del Antiguo Testamento. Und wieder braucht Jesus ein Bild dazu aus dem Alten Testament. El cuadro que él utiliza es el tiempo en el cual Israel estaba en el desierto Und es ist ein Bild, in dem Israel in der Wüste wandert. y ellos se levantaron en rebelión en contra de Und Dios dann erhoben sich die Israeliten in Rebellion gegen Gott. y Dios envió serpientes en medio del pueblo Und Gott sandte Schlangen unter das Volk. que mordieron y envenenaron a las personas. Diese Schlangen bissen die Leute und sie vergifteten die Leute. Y estaban muriendo a consecuencia de estos Und die serpientes. Leute starben an Folge von diesem Schlangenbiss. Entonces Dios le manda a Moisés que construya un serpiente de bronce. Und dann befiehlt Gott dem Mose, dass er eine eherne Schlange aus Bronze macht. Y dice que todos los que miran a este serpiente de bronce van a ser Und salvados. er sagt, jeder, der auf diese bronzene Schlange seinen Blick richtet, der wird errettet werden. Ahora, a veces no captamos
el aspecto humano de estas historias Und oft fällt es- leyéndolo en la Biblia. Wenn wir diese Geschichten der Bibel lesen, fällt es uns manchmal schwer, den menschlichen Teil in diesen Geschichten zu entdecken. Y eso es la función de este video que nos va a dar una idea de cómo realmente habrá sido esto y conectarlo con lo que Jesús hizo por nosotros. Aber das ist die Absicht in diesem Video, dass wir verstehen können, was Jesus für uns getan hat. Ayuda, mamá. ¡Madre! ¡Madre! ¡No! Por favor, vamos, puedes hacerlo, vamos. Regresaré, lo prometo. Así habló el Señor. Haz una serpiente abrasadora y colócala sobre un asta, y sucederá que aquel quien haya sido mordido, cuando mire a la serpiente, quedará curado. Madre, despierta. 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 No tienes más que mirar. Solo mira, mamá. Mira lo alto de la colina. Solo mira. Y él debe ser levantado en alto.
¿Entendemos el cuadro? Verstehen wir das Bild? Qué increíble es que la misma fuente de donde vendría el problema fueron los serpientes. Das Problem, die Quelle, von wo die Schlangen kamen, O sea, la fuente de la muerte, que eran los das heißt, serpientes, die Quelle des Todes, die Schlangen ja waren, fue el mismo cuadro que Dios mandó que Moisés pusiera sobre este poste. und genau das Symbol sollte ans Kreuz gebracht werden, an diesen Pfahl. Un cuadro de un serpiente de bronce. Ein Bild von einer ehernen Schlange. Y entonces cuando miraron en fe se sanaron la gente. Und wer im Glauben darauf schaute, wurde gesund. Pero seguro que se quedó abierto esa pregunta. ¿Por qué? ¿Por qué serpiente de bronce? ¿Por qué mirar? Und sicher blieb in dem Moment diese Frage offen, warum eine eherne Schlange, warum dahin schauen? Y recién en ese momento en que Jesús, como dice la Biblia, fue considerado como pecador por parte de Dios. Und bis dann, wo es hieß, dass Jesus als die Sünde betrachtet wurde vor Gott. Colgados en la cruz como este serpiente de bronce. Hing so am Kreuz wie diese eherne Schlange. Para que cada persona que mira a él en fe recibe salvación. Damit jede Person, die auf ihn im Glauben sieht, Errettung erfährt. Recién ahí tuvo sentido este cuadro. Erst dann wurde dieses Bild verständlich. Entonces, ¿cómo podemos recibir esta salvación? So, wie können wir diese Errettung erfahren? ¿Cómo puedes hacer tú asegurar que Jesús es tu Salvador? Wie kannst du sicherstellen, dass Jesus dein Erretter ist? Es solamente por medio de la fe. Das ist nur durch Glauben, das geschieht nur durch Glauben. Es un acto de fe diciendo que Jesús es mi Salvador. Es ist ein Glaubensakt, wenn wir sagen, Jesus ist mein Erretter. Que Jesús, aun siendo perfectamente justo, Dass Jesus, trotzdem, dass er komplett gerecht war, fue castigado por mi maldad. dass er wegen meiner Schuld bestraft wurde. Y que yo, a consecuencia de lo que Él hizo por mí, Und als Folge dessen, was er für mich getan hat, puedo tomar todos sus beneficios, deswegen kriege ich all seine Vorteile. apropiarlo para mí, Ich kann mich von diesem ganzen Segen, den kann ich mir aneignen, para la vida eterna. damit ich ewiges Leben habe. ¿Tú tienes esa certeza Hast du diese Gewissheit? que Jesús es tu Salvador? Hast du diese Gewissheit, dass Jesus dein Erretter ist? ¿Tú tienes aspectos en tu vida donde tú necesitas un libertador? Hast du Bereiche in deinem Leben, wo du einen Befreier brauchst? Hoy es tu momento. Heute ist dein Tag. Hoy es el día de Heute salvación. ist der Tag der Errettung. Invito a que cierren sus ojos Und ich lade dich ein, schließe deine Augen y averigua en tu vida. Averigua en tu vida. und untersuche dein Leben. ¿Dónde necesitas un Wo Salvador? brauchst du, in welchem Gebiet brauchst du einen Erretter? ¿Necesitas tener la certeza que tú estás bien con Dios? Brauchst du Sicherheit darüber, dass du mit Gott gut abstehst? ¿Te falta la paz en tu interior? Fehlt dir Frieden in deinem Inneren? Habla con Jesús. Sprich mit Jesus. Pon tu fe en Él. Setze deinen Glauben auf Jesus. Él es fuerte para salvar. Er ist stark und mächtig, dich zu Comienza a levantar tu voz y orar al Señor. und erhebe deine Stimme jetzt zum Herrn und Tú beginne zu beten. necesitas salvación en tu cuerpo. Du brauchst Heilung in deinem Leib. Él llevó nuestras enfermedades y dolores en la cruz Er hat unsere Krankheiten und unsere Schmerzen ans Kreuz getragen, para que seamos sanados en Él. damit wir in ihm geheilt werden. Vamos a apropiarnos de esta Wir promesa. wollen uns diese Verheißung aneignen. Si tú luchas con sentimientos de rechazo Wenn du mit Gefühlen der Ablehnung kämpfst o tienes poco valor de ti mismo, oder du empfindest dich als wenig wertvoll, es el momento de Dios que te salve, dann ist es jetzt der Zeitpunkt, wo Gott dich errettet, que te dé su identidad, damit du seine Identität bekommst, para que tú seas aceptado por medio de dass Jesús. er dir Identität gibt und du angenommen bist in Jesus Christus. Pídalo de Él. Bitte es von ihm. Él es tu Salvador. Er ist dein Erretter. Es fuerte Er ist stark y el precio ha sido pagado. und der Preis wurde bereits bezahlt. Si en alguna de esas áreas eres tú, pido que levantes tu mano en reconocimiento que Jesús Wenn du irgendein es Gebiet tu hast, wo du Salvador. jetzt gebetet hast, dann hebe deine Hand als Anerkennung Amen. dafür,